Yog peb lub no, yog peb lub tuam txhab promote terrorism no na. Tam sim no nej nyob rau qhov state lawv hu tias promote terrorism no na. Hais meej meej kiag rau nej paub li ntawd. Nej ua cov no yog lawv hu tias promote terrorism no na. Ua li cas kuv sim hnov tus nyaj tub lauj no hais lu lug has tas tourism no ne yom? Tourism yog ib qho commercial organization and operation of vacations and visits to places of interest. Tej kev mus ua si xwb na, tourism na. Qhov cas has tas nws has tas peb tshooj channels es hu ua Show Hmong News, Hmong Report hab Hmong TV, puab yog peb tshooj YouTube channels es has txug Hmoob xwb na. Nyaj tub lauj nuav txawm lam has tas puab yog promote terrorism. Terrorism, the unlawful use of violence and intimidation, especially against civilians, in the pursuit of political aims. Nws lam has tas peb tshooj YouTube channel nuav yog peb tshooj kws ua kev kub ntxhuv rua Mes Kas teb nuav, ua kev kub ntxhuv rua Mes Kas tuab neeg nuav lawm. Kuv xav mas tus nyaj tub lauj nuav lub hlwb ib nyuag qaug zog na. Daim thib ib tshaj plaws yog Suab Hmoob, Richard Vaj Lwm Vaj, los yog Suab Hmoob, nej cov qhab nab na, nej paub kuv zoo. Lub thib ob los kuv muab tham kom tas rau no yog Hmong Report at 7, ok? Hmong Report at 7 nyob rau Sacramento, ok? No yog Ab Tas Lis Xyooj lub os. Now, Suab Hmoob, Hmong Report at 7, toj los yog Hmoob TV uas yog Nruas Txhiaj Lis lub. Ok, now, yog peb lub no, yog peb lub tuam txhab promote terrorism no na. Peb tshooj YouTube channel no nwg tsuas has txug Moob teeb meem xwb na, has txug Moob teeb meem nyob hauv nplaj teb no rua kom Moob paub txug xwb. Es nyaj tub lauj no txawm ab lam tas peb tshooj no mas qha txug terrorism, promote terrorism, ua kev kub ntxhuv rua Mes Kas teb. Nyaj tub lauj zoo li koj lam hem tuab neeg xwb na. Peb tshooj news ko yog peb tug YouTubers xwb na, peb tug bloggers xwb na. Qha txug cov news es rua peb tsoom Moob xwb, es txhob khib khib, puab txawm tau nyaj YouTube los txhob khib khib. Koj mus ab lam koj mus hem tuab neeg li ko tub tsi txaus ntshai lawm hab tseem txaus luag xwb. Ib tuaj, koj mus has lug li koj tsis Mes Kas, Mes Kas tsis qhov cai koj. Ob tuaj, yog kom koj txaus ntshai zog mas koj nrhav ib tug Mes Kas, nrhav ib tug muj xwb lauj, nrhav ib tug muj naav tsho xam koos, coj ka la vav, haib haib nyob ntawm koj ib sab, dlaag tas tug koj yog koj tug lawyer los koj tug attorney. Koj dlaag li koj mas ntshe tuab neeg tseem ntshai zog na. Peb xaav pum koj dlaim law degree na, ces koj tsis muab nplawm peb qhov muag hab. Ua li kws koj muab cov news channel ko, koj muab puab cov dluab na muab nplawm saum rooj li ko na, muab rua peb saib no los koj dlaim law degree na, saib koj kawm tas lub law school twg. Tsis taag li ntawd koj tseem ua hauj lwm rua lub law firm twg hab, ua hauj lwm rua lub court twg. Yog koj qha tau li no ces peb txaus ntseeg zog mas, peb ib tsoom Moob tseem nav thwm koj zog na, yog koj tau no na. Tam sim no ces koj li no ces txaus luag xwb, txaus luag xwb na. Kuv ntseeg tau tias nej paub qhov no zoo lawm puas yog? Yog nej paub qhov no zoo ces kuv tsuas hais rau nej hais tias ceev faj ib pliag, tam sim no kuv rawm los twam nyob rau step thib ib xwb na. Twb tsis tau mus txog ob daim ntawv no thiab os. Tseem ceeb tshaj plaws ces yog US Department of Homeland Security. Nco ntsoov, qhov no yog qhov tseem ceeb na. Koj niam tas koj yuav foob peb tshooj channel xov moog rua FCC, yuav foob puab moog rua Homeland Security. Kuv saib mas zoo li koj tub 50 tawm xyoo lawm, es koj puas muaj ib qho degree le caag? Koj puas muaj ib qho law degree? Koj puas yog ib tug attorney los ib tug lawyer? Es koj paub txug tej kev cai no? Kuv xav koj tsis paub mas tsis qhov has lus Mis Kas koj tub has tsis tshua tau pes tsawg na. Koj lam tawm lus has lus li ko xwb tsis muaj tug ntshai koj. Tej koj ab lam ko hab tej koj dlaag tas koj yuav foob rua tug ub tug nuav tsi muaj qaab ntxhab tsi na. Koj yuav foob suab Hmoob News, Hmoob Report hab Hmoob TV rua FCC. FCC muaj qaab ntxhab tsi? Foob puab rua Homeland Security. Homeland Security tsi paub txug puab. Tej nuav tsi muaj qaab ntxhab tsi os yawg. FCC, the Federal Communication Commission, regulates interstate and international communications by radio, television, wire, satellite, and cable in all 50 states. Ne, puab twb tsi regulate YouTube ne. Es kws YouTube es cov YouTubers no xwb na, peb tshooj channel koj yog YouTubers xwb na. The FCC tsi regulate YouTube. Ces koj foob rua FCC los tsi muaj qaab ntxhab tsi. Ca kuv muab qhov me me aiv no rua koj xaav seb. Tsi taag le ntawd koj tseem yuav foob peb tshooj YouTube no rua Homeland Security. Homeland Security. Peb saib Homeland Security, saib Homeland Security has le caag. The Department of Homeland Security has a vital mission to secure the nation from the many threats we face. Es peb tshooj YouTuber channels no xwb yuav muaj qhov threats le caag rua peb lub teb chaws no? What is the threat to the American people? Come on, man. Peb tshooj YouTube channel xwb puas yuav ua tau Meskas teb chaws puag ntsoog mas? Xaav tag tag mas tsi txaus ntseeg le na. Tej koj yuav muab puab foob rua FCC, puab foob rua Homeland Security. Ua le kuv hais koj foob no ntshe koj kuj foob rua YouTube no. Foob rua YouTube ntshe koj tseem yeej zog na. Foob puab rua YouTube, koj qhov chance los koj qhov percentage koj yuav yeej ntshe tseem yuav ntau zog. Tsi ntau mus caag kuv ntshe koj qhov percentage koj yuav yeej puab ntshe, kuv muab tas tej ntshe yuav muab le 2-3% tej, tej zag YouTube muab puab kaw hab. Kuv yeej tsi paub suab Hmoob News, Hmoob Report hab Hmoob TV le, peb tshooj channels no kuv tsi paub le na, puab tsi yog kuv move. Kuv tsi paub puab. Kuv tab sis kuv has tsi puab has tas tsi txhob ntshai. Nyiaj tub loj no qaug zog xwb. Es muaj qab hau dab tsi yuav foob mej rua FCC, Homeland Security. Tsuav nyiaj tub loj ua tau los mas dlav lawyer ua si os nyiaj tub, koj yuav foob ces dlav lawyer ua si na, khov khov na. Dlav lawyer taag 17 phaav, 27 phaav mas saib koj puas yeej os. FCC tsi regulate YouTube, Homeland Security tsi regulate YouTube. Xyov koj xaav koj le caag, koj nim xaav tas FCC yuav regulate tau peb tug YouTubers no, los yog Homeland Security yuav rau txim tau rua puab, yuav muab puab nteg kaw. Peb tshooj news nuav xwb na, Moob has lug Moob xwb na, los tsi xaav paub txug na. Nej puas muaj license ua xov xwm tiag tiag? Ne, koj tsi paub tag tag ne nyiaj tub lauj. Meskas teb chaws no na koj tsi need license to become a journalist, a news reporter. Koj tsi need license na. Koj has lug ndlaug, koj has lug Moob keej ces koj mus ua ces sawv mus ua rua Moob xwb tau na. Koj has lug Meskas ndlaug, koj has lug Meskas kheej, koj has lug Meskas zoo nkauj ces sawv mus ua rua Meskas xwb tau na. Tsuav luag txais koj ua xwb na. You don't need a license. Meskas teb no, freedom of the press reigns. Freedom of the press reigns. Txhais tau has tas kev cai kws qhau tawm ub qhau tawm no luj tshaj plawg. Luag muab tso cai ywj pheej cov kws mus qhau tawm na. Qhau tawm le caag los qhau tau na, kev ywj pheej qhau na. Koj txhob muab tej ko hem tas puas muaj license le ub le no. Puab tsi muaj license los puab yeej ua tau na. Tsuav puab lub peev xwm ua xwb na. Ok. Nej ua cov no yog lawv hu tias promote tourism no na. Tourism los puab tsi promote, puab yeej tsi txhawb tourism. Terrorism los puab tsi promote, puab tsi txhawb terrorism. Nkaag sab tas koj has terrorism no los mas, koj tseem muab tau ib, ob, peb le caag puab promote terrorism no mas. Puab txhawb terrorism yog txhawb le caag? Txhawb ib, txhawb ob, txhawb peb tuaj. Has mas, qhov kuv xaav tau ces Ua li nruag txhiaj li sij moog interview Moob teb chaws na, koj ho yog promote terrorism no los? Ces koj yuav hu tas Moob teb chaws yog ib co terrorist no los? Puas yog mas? Koj qha tseeb tseeb saib Moob teb chaws yog terrorist yog li cas? Moob teb chaws qhov hom phaj yuav ua puag ntsoog rua Meskas teb chaws yog ua li cas? Moob teb chaws puas moog caw npoos rua tom tej kom Meskas pej xeem tuag? Moob teb chaws tsi tau ua li no lawm. Moob teb chaws tsi yog terrorist na. Xaav dlua ib zag ntxiv. Koj yog tug Nplog lab, es koj ntshai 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 Moob teb chaws, koj xav xav kom Moob teb chaws tuag no, puas yog? Teb chaws Meskas no yeej muaj Nplog lab, muaj Moob lab li koj. Yog koj yog ib tug Moob lab na, koj puas yog ib tug Moob lab? 40 xyoo, xav mas tej zag koj yog na. Yog koj tsi pub txuj kev ywj pheej, txuj kev freedom of speech, txuj kev has lug li caag los tau, koj kaw kev na, kaw kev ces kev cai communist txhad kaw xwb. Koj nyam li no ne puas yog? Ntshe koj tug Nplog lab, hlwb hlwb Nplog lab, hlwb Nyab Laj lab, 40 xyoo ua phem rua peb cov Moob thau xwb lauj. Koj puas yog tug no? Teb chaws Meskas no yeej muaj ib co Moob kws yog ua Nyab Laj lab. Peb hu cov hov ces pum tag tshaav pob yog peb tas aib hov ne, aib yog aib lab lawm no xwb na. Ib tug yog koj no, koj yog Moob Nyab Laj lab no es puas yog? Nco ntsoov cov Hmoob nyob rau tom hav zoov yog ua li cas lawv tsis kam tawm los? Yog tim nej cov TV no, nej mus cover Hmoob teb chaws thiab nej mus cover tus uas Nyiaj Vaj no, Mus Tais Nyaj no coj los es sawv daws pheej tawm cia cia siab. Yog nej keej hais lus ua lus Amelikas me, nej keej hais ua lus Thaib me. Yog li no ne, peb tshooj channel koj mus cover Nyiaj Vaj hab mus cover Hmoob State khib koj ne, koj txhaj le yog Moob puab kaw ne. Peb Moob thoob qab ntuj no paub tas Nyiaj Vaj es tug tsaa fuab tais na, thaub ntawv vwm xwb no mas. Kuv tab sis peb nav thwm qhov freedom of speech, freedom of the press, lub tshaaj plag na, freedom of the press reigns. Paub lus nuav zoo xwb mas, Meskas tso kev ywj pheej rua suav dlawg moog has tej news no na. Kev ywj pheej, tsi muaj license los yeej has tau, txhob khib khib. Peb yog Moob es peb has lus Meskas has lus Thaib ua dlaab tsi na? Peb yog pej xeem yog Moob ne, peb Moob nyob thoob plawg qab ntuj no ne. Peb has lus Meskas has lus Thaib ces peb cov Moob tsi paub lawm. Peb ua YouTube no ces peb ua rua peb haiv Moob xwb los mas. Meskas tuaj ua rua Meskas lawm ne, Thaib tuaj ua rua Thaib lawm ne. Peb sib mus has puab lug ua dlaab tsi? Peb has peb lug xwb zoo tshaj lawm. Peb paub tas peb muaj ib co kwv tij Moob nyob peg hav zoov no los mas, cov Moob Cob Fab tseem nyob peg hav zoov. Qhov kws puab tsi xaav tawm lug nrug Nplog nyob, puab muaj lub sab ntshai has tas Nplog yuav ua phem rua puab. Tsi yog cov news nuav dlaag puab na, cov news nuav nyob tawm YouTube nyob tawm tau le 17 xyoo no xwb na. Peb tshooj channel xwb koj muab foob no heev los tawm 5 xyoo lug xwb na. Es cov Moob nyob peg hav zoov tub nyob tau 40 xyoo lawm na. Koj txawm lam tas yog peb tshooj channel no es txhaj le ua cov Moob nyob peg hav zoov tsi tawm lug no. Qhov no tsi yog lawm. Saib zoo zoo na, has dlua. Hmoob tsi tau tsa nej na. Nej a xais cov nyiaj nyob hauv YouTube thiab Google no xwb. Hey, lots of job outside there. Richard Vaj Lwm Vaj, kuv paub tias koj poob hauj lwm os. Hey, Nyiaj Tub Lauj, txhob khib khib mas yog, txhob khib khib. Koj paub tas ua YouTube tau nyaj no na, txhob khib khib mas. Luag ua tau nyaj ces luag yuav luag no los luag tus peev xwm xwb na. Koj xav muaj YouTube yuav nyaj ces ua koj ib tshooj channel xwb los mas. Es Richard Vaam Lwm txawm poob hauj lwm los qhov YouTube tseem them nyaj rua nwg zoo tshaj le nwg qhov hauj lwm na. Nwg txhaj le xus lug ua YouTube lawm na, koj puas paub le ntawd? Ua YouTube mas koj xav tau nyaj ua mas, nwg no tuab neeg lug noj nyaj YouTube lawm xwb na, hov yog ib txuj hauj lwm na. Koj paub cov tuab neeg muaj muaj nyaj na, puab lug ua YouTube lawm xwb na, puab lug ua qhov yaam puab nyam xwb, naj nub ua txug yaam puab nyam na. Ces YouTube ca le them nyaj rua puab xwb na. Koj tsum ntse me ntsis mas, yog koj tsis moog sub company xwb. Koj paub tas ua YouTube na, peb yog peb nai na. Ua YouTube mas tsis muaj tug khooj peb, peb lub peev xwm xwb na. Koj khib lawm kuv xav na. Es cov news channel nuav puab moog thoob qab ntuj le nuav na, puab yog puab nai na. Puab tsis muaj nai khooj puab na. Suab Hmoob News, Hmoob Report, Hmoob TV, puab moog thoob plawg qab ntuj nuav, nug tug ub tug nuav, puab moog report puab cov news nuav, puab tau nyaj ces khib koj lawm. Sab lug mas yog txhob khib khib, puab tau nyaj YouTube los txhob khib khib. Koj xaav ua ces koj ua xwb, ok. Nej cov TV no nej rawm tsis tsum tiag tiag ces kuv tsuas hais tau hais tias kuv yuav xa ntawv nkag mus rau hauv FCC, kuv yuav xa ntawv mus rau hauv Homeland Security. Richard na, kuv tsuas txwm no ua zaum kawg rau koj xwb os. Ua li los mas Nyiaj Tub Lauj, keej kawg ces foob na, foob puab tsis moog rau FCC, foob puab moog rau Homeland Security, foob puab ntag. Es tom ntej nuav yog peb tsis hnov puab ces koj yeej os. Uas yog ib ob xyoos tom ntej no, plaub tsib xyoos tom ntej no, puab cov YouTube channels koj neeg tsis dlha neeg li qub ces thwm tau has tas koj swb lawm, koj tsis muaj qab hau dab tsi. Txhob khib khib, txhob khib khib. Es Nyiaj Tub Lauj, tso tseg na, txhob foob puab lawm na. Tso tseg, yuav li nuav xwb.